Çirkin hikayemin tek suçlu bölümü sensin. Belki sadece bir kuş sesidir bütün duyduklarım. Güneşlerden doğarsa dolsun hep sen ve batar artık istiyorum senle olsun bütün anılarım. Gününde bugününde senin olduğu belli zaten, isaf edip bıraksaydım bari yarınları. Kırılıp döküldüm her seferine ihtiyacı var diye mi topluyorum sizce elde kalanları. Hissedemem artık, kapılar kapalı, açamam artık. Düzelemem artık, sorular büyüdü, çözemem